Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un gran plaser pa nos kompañá bo durante di e siguiente ora pa asina por kompartí ideanan, konseptonan i ekspreshonnan ku kisas ta trese informashon riba tópikonan di interes. E biaha aki dediká na e parti di enseñansa. Nos semper ta purba di trese informashon Relashoná ku e sektor di enseñansa, saliendo for e punto di bista ku gran mayoria di, si nos por yama problemanan, retonan, pa nos usa un lenguahe mas positivo, e retonan ku nos tin a futuro riba diferente tereno, na final tin di haber ku enseñansa. Ora ku bo ta wak patras, semper tin algun link, algun konekshon ku enseñansa. I ta p'esei Nos a invitá un persona ku tin no solamente sufisiente eksperiencia, pero un relashon direkto ku sektor di enseñansa i un historia ku ta dun'ele e toolsnan sufisiente pa e por papia riba enseñansa, nos amigo Sidney Bicho Justiana. Señor Justiana, bonochi, bon bini i danki pa aseptá nos invitashon. Un plaser. Ernan, danki pa e invitashon. Semper ku bo ta un plaser pa nos por interkambiá di idea. Anto bo mas spera ku despues djaki nos hendenan por siña un tiki mas i desaroyá un tiki mas. Korekto. Awendia señor Justiana ta na kabes di Stichting Studiefinanciering. Sí. Esei kisas no ta e topiko sentral ku nos ke kombersá ku señor Justiana, pero bal la pena pa nos probechá i tende bo opinion kon ta bayendo ku e finansiamentu di nos hóbennan. Bo sa, hopi bia Hernan, konseptonan a bòltu. Dia e fundashon aki a lanta, 30 aña pasá, el a lanta ku un konosedó di edukashon, anto banda dje un atministrator. Ke men e promé direktor, señor Ronnie Kleinmoedig, ta un edukadó, maestro di skol, anto su su materia tabata loke se yama handelskennis, bedrijfseconomie. Dus bo ta tin un kombinashon. Anto despues bo ta tin señor Berry ku ta un edukadó, despues bo haña señora Naar ku tabata un hende finansiero. Anto asina e baña diferente tipo di director. E e SSC a sali di un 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 instituto pa desaroyá hende bira un instituto finansiero. Anto dia mi a bira director interino un di e kosnan ku ta ainda mi ta gosa ku ami ku señor Rhuggenaath e tempu ta minister president i minister di enseñansa bisa tende SSC bira bisa un banko di desaroyo humano. Dikon? Un banko ora bo fia sèn awor aki E siguiente luna bo tin ki paga. SSA bo ta fia sèn awor aki pa seis añ. Bo ta bo sèn despues di e seis añ si bo haña trabou ta kuminsá kobra bo, anto despues ta despues di shete ocho añ por kuminsá e proseso di kobra. Kebé ya bo no por mira manera un instituto finansiero so, e ta un instituto ku ta desaroyá hende. Anto den e kuadro di edukashon e ultimo aña i meinan ku nos tin aki, Awor ki mas dje prome augustus lo hasi 2 aña den ACC, un aña i mei direktor interino, anto 6 luna direktor. Nos ta kambiando di kon pasobra bo a bisa un kos hopi importante, mayoria problema di bo komunidat ta desaroyá dor di un falta di un bon edukashon, un edukashon konsistente i koherente, anto un edukashon ku ta duna bo sierto abilidatnan pa bo por desaroyá bo mes den bo komunidat. Dus en bèrdat SSCI e nos ta pone hopi énfasis awor riba kon ta guia studiante. Awor ta un un hòmber ku a sali for un metrópole manera ku ta Caracas. Ora bo yega Kòrsou e speed ku bo tin bo ta bisa ey baha baha bo speed un ratu. Un mucha ku sali for Kòrsou mi ta kòrda mi promé bia ku mi a drenta Caracas na aña ochenta ta kere 84 òf 85 mi a bisa slow slow pasobra bo no por ku e speed ey anto den edukashon ora nos hóbennan sali bai Hulanda òf den region nan ta konfrontá nan mes ku esei pero tambe e echo ku bo ta sali for di un skol havo, vwo òf sbo ku eigenlijk hopi bo ta siña fe kabes anto bo ta bai un enseñansa superior ku siña fe kabes lo no yuda bo tambe ta shòk. Anto den e kuadro ei mi ta kere nos di SSC ta bai hasi hopi riba guia pero nos ta mete nos mes hopi ku edukashon. Pasobra e parti finansiero bo tin un infrastruktura awor aki stabil pa bo handle. De facto mi sa su ku ta kaba su mes nos a entrega nos relato anual dia 23 di juli ei nos a entrega nos relato finansiero di 2021 na minister. Esei ke men ku SSA a hal in tur e retraso ku ta tin i ku awor nos ta up to date ku nos parti finansiero tambe. Ok, ok. Pa loke ta trata alkanse, kobertura, mehora, mehorashon pa e studiante, tin algu di anuncia? Sí, wak nos tin por ehèmpel awor aki nos nos studiante ta bai Merka, nan ta bai masha hopi kaminda Merka. Nos awor aki den kombersashon ku dos universidat grandi na Merka. Anto si kos kada bon, pa fin di sèptèmber nos por logra, fin sèptèmber kuminsamentu di òktober, nos por logra loke ta yama in-state tuition. In-state tuition ke men di bo ta paga e mesun suma ke mucha lokal ta paga. E tin e tin universidat, e universidatnan ku nos ta diskutí aki ta kosta bo 28.000 dòler pa aña. Anto si bo logra e in-state tuition, bo ta yega na 9.000 dòler pa aña. Ke esei ke ben pa un studiante di di SSA, e e e suma ku e studiante haña ta 15.000 dòler. Dus e tin un margen ke por funshoná muchu mas mihó. Anto esei ta duna bo tambe un gama di komo. So e dos universidatnan aki tin dje tantu amplitut di di materia ei ke men ku bo ta haña e materia ku bo ta kumbiní. Dikon? Pasobra wak, kada mucha partí na universidat, fe Nebraska, Texas, Louisiana, e kos ei bo no tin un kontròl di dje. En kambio, si bo tin un deal ku dos universidat fuerte, e ora ei bo tin tòg asta un asesibilidat den e hóbennan. Nos a manda hopi di nos hóbennan tambe pasa pa kaba ku Merka den region por ehèmpel medisina, nos a manda nan na Costa Rica, Universidat Latinoamericana di Costa Rica, un ke se yama universidat privá. Pero nos a lubidá di rekonosé e universidat na Kòrsou. Pa kasualidat bo ta haña den primisia dja djarason nos tin reunion ku e rektora di Universidat Latina huntu ku e dekano di Fakultat di Medisina, huntu ku nos minister di enseñansa, SSA i hendenan di departamento di enseñansa pa nos kuminsá e proseso di e rekonosementu di universidat ei. Anto ora bo kaba kese ei so nos a papia ku minister di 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 salú, ora bo tin tur e dokumentonan bo present'é na salú e ta bira komo un hamerstuk pa e hóbennan ku kaba u Latina por yega Kòrsou. Anto sin tin mester kore e aña i mei di di inter nan ta mei interno ei na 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 hospital. Dus wak Hernan nos ta kere den no kik wak si bo haña lamunchi bo mester ta zuur òf bo traha limonada di dje. Dus e filosofia di mi ta awor aki si nan kòrta den bo presupuesto bo por zundra pero si bo zundra bo no ta logra dus bo mester buska otro manera. So si bo no buska otro bo ta keda pega pega na Kòrsou. Nos ta bisa, oh, wèrda no bèl. Bo bèl e abo no. Sí, Dus sí, sí, segun mi sí, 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 esei sí. ta e e filosofia ku mi ta hiba den SSA. I bon, ban spera ku pa fin di desèmber mi bin ku sifranan pa nos kita e mitonan ku ta bisa por ehèmpel ku nos studiantenan ta hasi un desaster na Hulanda, ku nos studiantenan no ta logra. Un ta bèrdat ku ta 100%, pero loke ta bisando aki mi ta bisa ku ta eksagerashon di marka mayor. Ya, ya, ya. Well, ban spera ku tur e problemanan aki, pasobra nos ta papiando di retonan, pero tambe tin bia ta surgi Problema, problema. Nos tin sí. ku yama e kosnan su nòmber i ku nan por keda solushoná na benefisio di nos studiantenan i di nos futuro profeshonalnan. Señor Luciana, nos a, e idea prinsipal di e invitashon ta pa nos papia un tiki di e kambionan den enseñansa. Mi no ta referí na e kambio lokal. Pa loke ta trata kambio lokal, nos a bisa den diferente okashon, i mi ta kere ku awor si a yega e ora ku nos tin ku invitá señor minister, pasobra semper mi ta bisa nos a bai invit'é, pasobra den nos último kombersashon ku minister di enseñansa, minister a bisa ku en kuanto kambio den enseñansa, e no tin hopi di bisa pasobra tur e problemanan ku nos konosé te ei i el a forma un komishon multidisciplinario pa hasi un estudio, segun mi en coordinacion cu Hulanda, pa trece cambionan den enseñansa, pero cambionan radical, cambionan profundo. Anto e tempo ei e estudio ei no tabata cla. Nos ta verwacht di un ora pa otro nos ta conversa cu minister. Esey ta pa loke ta trata enseñansa na nivel local. Pero nos ke papia mas habrí. Nos ke papia di di e kambionan ku enseñansa en general mester. afrontá i muy spesialmente influensiá pa Covid. Paso m'a lesa na diferente artíkulonan importante ku awendia ta papia di enseñansa òf edukashon post-Covid. Anto ku tin retonan masha importante ku no ta solamente e hecho ku e laptop a bira mesun importante ku un pen, no ta solamente ku introdukshon di edukashon na distansia largu, rednan sosial, etcetera. No, ta identifiká realmente kua ta e tipo di enseñansa ku nos ta bai tin mester pa futuro i kon nos por implementá e kambionan ei ya sea den materia, ta papia di formashon di e ser humano mas ku e formashon di e profeshonal etcetera. Ki señor Justiana por bisa nos riba esei? No, bo sa mi ta bisa bo un kos ku abo si ta kòrda pa hopi hende na Kòrsou no ta kòrda. Bo ta kòrda Sputnik? Si. Bo ta kòrda dia Sputnik a bai laria kon gobièrnu merikano a spanta i a drai henter e konsepto di desaroyo di edukashon? Wèl, nos ta den un Sputnik aworakí. For di e SDG-nan, e Social Development Goals-nan ku Nashonnan Uní, UNICEF a bin kuné, mundu a kuminsá spanta. Dikon mundu a kuminsá spanta? Si bo keda den Karibe aworakí, E dies islan na e nivel di mas ku nan edukashon di mas altu den Karibe, e úniko ku a keda konsistente ta Cuba, Jamaica ku Trinidad i Tobago. Sobra wak Bahamas ta skor, Dominica ta skor, Saint Kitts and Nieves ta skor. Dikon? Pasobra nan a apliká Sputnik. Mientras tanto ku nan ta bati boka ami, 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 nan ta trahando. Anto entre tanto ora aki si bo mira kon por ehèmpel un un señor manera Mia Mottley ku ta prome minister di Bahamas ta handle ku edukashon bo ta spanta. Dus nos ta den Sputnik. En ta covid so, loke a pasa covid a pone a aselerá e proseso mi ta parti di digitalisashon. Mi ta bisa ku covid a yuda e proseso di digitalisashon. Paso e laptop ku mi tin aki, e smartphone ku mi tin aki, si mi us'é manera ta un bòrchi mi ta traha kuné, mi no ta yuda ku nada. Dus ora mi tende, nos a duna lès na distansia, pero duna lès ku studiante ku laptop no. Amo a duna lès na universidat. Esun di universidad bisa meneer mi no por hou e koki meneer mi por wanta e koki mas. Bo sa kiko mi por pone un mucha di shete entre shete pa dies aña sinta dilanti un televishon te televishon e mucha ta mira anto e interaccion dus mi ta kere nos mester prepara nos mes mucho mas si bo kere papia over di educacion na distancia si bo ta wara dia Fidel Castro tuma Cuba over. Nan bin ku mesun edukashon di distansha. Mi tabata kòrda radionan den programa radial di nuebe or pa dies or tin siña ingles, siña matematika, siña kultura. E diferensha ta ku bo no por a bo ta tende ma bo ta interaktá ku e e dosente. Anto awoki bo por interaktá ku e dosente. Dus enseñansa ta den un sputnik. Esun ku panikiá ta kai afó. Esun ku no ripará e ta stòp di eksistí, anto esun ku bisa, Wak un ratu shon. Mi sa ku mi tin kosnan bon, mi sa ku mi tin kosnan malu. Mi sa ku tin kos ku mi por realisá, mi sa ku tin kos mi no por realisá. Esei tin ku kuminsá desaroyá. Ban ku e SDG di edukashon. Ora bo les'é, e ta papia di konosementu. E ta bisa bo p'e mucha por papia un idioma, p'e mucha por konosé matematika. E ta bisa bo p'e mucha por komuniká. E ta bisa bo p'e mucha por pensa i desaroyá. Anto den un komunidat ekitativo, no un komunidat di igualdat. Pasobra tin un diferensha entre nos tur ta igual i mi ta apliká ekidat den mi komunidat. Si nos tur ta igual, ami ta un meter ochenta, abo ta dos meter, Prinsesa ta un sinkuenta, nan ta na nos tur un trapi mes altu. E diferensha ta keda. Si mi a apliká ekidat, mi tin ki sòru pa nos tur ta pareu. Dus, e goal aki no ta bisa bo e mucha mester komprendé siensia i teknologia, no, e ta bisa bo e mucha mester por desaroyá. Anto, ora un hende bin ku e konsepto aki, bo bo tin ilusionistanan ku ta bai fantasia masha hopi kos mes. Bo tin konservador ku bisa no, ami ke keda ku mi un ku un ta dos, anto mi tafel van twee. Anto atrobe bo ta e visionario so tende kon mi ta kue e deseo aki, mi ta aplik'é den mi pais teniendo kuenta ke realidat di mi pais. Ya, ya, ya. Oh, mi ke, mi ke enfoká riba un punto importante ku hopi biaha antes nos tabata papia di importansia, por ehèmpel, di un pensum, di e kontenido. Sí. Pero awendia nos ta papia di kontenido i einan ta e punto ku nos mester identifiká kiko realmente nos ta bai tin mester na futuro, Sí. ta identifiká e áreanan riba kual nos tin ku desaroyá e pensum ei. Juist. Pero paralelamente k'esei e metodologia ku nos ta bai usa pa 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 duna les. Obviamente tur esei tin un kosto, tur esei tin un proseso di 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 identifikashon primeramente di e e e e e loke nos ta bai tin mester, desaroyo i implementashon. Kon kon. El a kambia. Antes Profesionalnan, pedagogonan, didáctico ta desaroyá un metodologia. Awor aki na companianan ta desaroyá metodologia. Bo ta haña nan ta me nan holandes uitgeverijnan. Antes ami ta traha mi concepto, mi ta bai cerca bo, bo ta drukke pa mi. Awor aki no, bo ta imprente pa mi. Awor aki no, e compania ta busca expertonan cu su vision. Mi ta bai, mi ta afiliá na Pearson. Pearson, komo dosente bo por baha buki, bo ta haña metodologia. Ora bo mira e metodologia, Pearson su metodologia ta un metodologia liberal. Esei ke men ku den e lèsnan ku mi ta duna, por ehèmpel un konsepto mas merkado, ménos gobièrnu, ta bin. Abo komo dosente ku tin filosofia no, mas merkado, mihó gobièrnu bo por ahust'é. Kebin ki ta pasa awor-aki? Metodologia no ta wòrdu dirigí dor di departamentonan di enseñansa òf ministerionan di enseñansa. E ta wòrdu dirigí dor di komersio. Anto komersio ku un vishon otro. Kebin ora bo bin ku un buki serka mi, si mi konsepto ta un konsepto, por ehèmpel, kristian, Mi tin wak ki tin den e buki ei ku ta mishi kontra mi konsepto kristian. Dus, desaroyo di metodologia dor ku na Kòrsou nos ta blota wak ku e pèn ta hel òf e pèn ta blou, nos ta lubidá ku desaroyo di metodologia awor aki bo bo tin un interes kapital, un interes soshal òf un interes filosófiko su tras. Si bo kohe sierto bukinan, por ehèmpel, mi tin hopi kontakto ku Externado, ku ta un un universidat na Colombia. Si bo mira koe konsepto di Externado ta, ounke Pietro ta un ex studiante, un hende ku a gradua na Externado, Externado su konsepto no ta manera esun di Pietro. Dus ki mi ke bisa bo, e nos ta blota wak chincha kaminda ei bou no tin riba tin un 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 bo bisa un ola ku poko poko ta bay absorbe nos. Esei ta mi ta gosa e e aserkamentu di bo ta paso ban wak eifo ki ta eksigi di nos anto kon nos por handle. Minister Hensley Koeiman di ke ta minister di labor a bisa awor aki 39% di forsa laboral ta wòrdu ehersé dor di robòt. Kada dos luna mi tin kombersashon komo direktor di SSC ku minister di labor awor aki señora Larmonie i señor Seintje. I nan ta bisa bo, ILO ta bisa bo ku den próksimo aña aki 69% di labor ku nos ta ehersendo awor aki robòt ta hasi. Dus komo SSC awor aki bo ta kuminsá kambia e e vishon di tende kua ta e funshonnan ku aki dies aña abo komo Ta vigente. ta vigente. Anto agri agronomia ta bira un monster. Anto nos no tin skol di agrikultura mi amigu. Inteligensia artifisial ta bai bira un monster. Pero tambe kuido. Kuido paso e kantidat di envehesimentu di nos poblashon ta grandi. Ke mi bo mester tin gerontologonan, pero bo mester tin spesialistanan, por ehèmpel sierto sosiólogo i sikiaternan ku ta dil ku malesanan di hende grandi. Wak, nos hende hòmber no, ora nos hasi 85 aña nos kier sa ku nos por stür. I si bo no laga mi stür, Mi ta sinti ku mi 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 hombresa di kas a Ta ka bai atras, ta bai sí, atras. sí, sí. Kon ta deal ku esei? E hóbennan ku ta lantando awor dor di e sistema ku nos ta konsumí, e hóbennan ku ta lanta ku ansiedat, ta lanta ku sierto nos ta mei pasobra na hulandes bo tin problemen anto bo tin stoornis. Ke men un problem bo por kura pero un stoornis ta den bo. E hóben ku ta lanta den esei, ki tipo di sikólogo mi mester? Trahadónan sosial, e preshon post-covid aki, e echo ku ami tabata gana mi sèn na isla, anto awoki mi no ta ganando mi sèn, anto bo ami ta un yu di hòmber di isla. E gainan di isla diferente mi tata te awoki ta gainan ku tin nan outo, e hòmber awoki tin bai bisa tende bai drenta den hòreka. Ke men bo mester tin trahadó sosial i sikólogonan ku por konosé kultura, Indosikrasia. Dios, ki mi ta hasiendo aki, Hernan? Na novèmber ora nos kuminsá ku nos siklo di informashon pa skol, ya lo bo tin sinku, seis dje profeshonnan ku bo ta tende shonnan. Bèrdat bo ke bira accountant, pero tene kuenta ku den futuro te esakinan ta loke bo mester. Anto ora bo wak e SDG-nan bo ta ripará ku den sektor ekonómiko, den sektor sosial i sektor laboral, Edukashon i formashon di hende ta bira algu sumamente importante. Ya. Einan mi ta mira un konsepto ku m'a lesa algun tempu pasá, lesando riba kosnan ku tin di haber di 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 enseñansa, ku e trilogia, pa nos bisa, e e e e trias aki di famia, skol i sosiedat mester bai den e mesun direkshon. Awo, es desir, tur nanishi mester ta apuntá na e e logro di e studiante. Kon nos ta hasi? Akinan si mi ke para ke tur ratu na Kòrsou, por ehèmpel. No, e intenshon ta pa nos papia na nivel global, pasobra hoendia nos tin ku krea siudadanonan di mundu. Tanten nos ta keda diskutí ku si Hulanda, ku si katibu, ku lokual ta un realidat di nos historia, ku tin un rèspèt i un posishon di nos historia. Pero segun mi nos no por keda ankrá riba e pida ei pa programá tur nos futuro, pasobra esei ta algu ku nos mester, segun mi, ku nos tin ku deal kuné, pero wak kon nos ta hasi pa e no keda komo un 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 bottleneck den nos desaroyo. E ta e ta e ta e ta un tema apart. E mester bira bo ehe di desaroyo. Korekto. Mi no ke pa e koki sosodé mas. Wak, Korekto. kas, bo bo dis kas, skol, komunidat. Wak, Paulo Freire ta bisa bo mesun kos. Aña pasá Paulo Freire hasi Shane, ke mester ta ta na bida. Piaget, ku ta un un sikólogo di desaroyo di hende, ta bisa bo meskos. Ke men no ta nada nobo. Loke ta nobo ta e konsepto skol, kas i komunidat. Pasobra te miten kas ta ta tata, mama, yu, esei ta kas. Korekto. Awor aki, Nos sosiedat ta otro. kas por ta awor aki mama, tanchi, Subrino, wela. Laga nos ta masha honesto. Of e por ta mama ku yu. Of e por ta dos mama, dos tata. Dus e konseptonan a kambia, pero e base a keda meskos. Komunidat den mi tempu, Gruber tabata nos di Kòrsou, Inglesnan, laga nos ta masha honesto, Hulandesnan, anto un par di stranhero. Awor aki bo komunidat ta Kòrsou, anto ki ta Kòrsou? Paso mi por ta yu di Kòrsou, nase na Kòrsou, pero mi tata ku mi mama ta venezolano, òf mi tata ta dominikano, mi mama ta yu di Kòrsou. Entonces e konsepto di komunidat a kambia, anto gruponan minoritario tambe a desaroyá, pasobra no lubidá no, e pais aki te tin minister ku a nanse na Colombia. Nos a menciona eso. Ta tin minister ku su tata ta Surinam, su mama ta colombiano. Pero tin minister ku su mayornan ta bin di Surinam. Kibè e konsepto ku nos tin di komunidat a kambia. Maske nos ke òf nos no ke, LGBTQ ta parti di komunidat. Esei mi kere a puntra bo, pasobra Atrobe otro di e puntonan ku tin komo interogante na nivel mundial ta di un enseñansa òf un edukashon kon nan ta yam'ele den kada region, akinan nos ta papia mas di enseñansa, na spañol nan ta papia mas di edukashon, pero nan ta papia di inklushon. Inklushon. Awor, señor Justian a kaba di menshoná gruponan minoritario. Kon nos a bai dil, por ehèmpel na Kòrsou, ku e parti di. Nos no tin niun maneho riba dje. Ki nos ta hasi, nos ta sera nos ojo riba dje. Bo sa, señor Gruber, ku Zonnig Nederlands, ku ta ta e metodo di hulandes ku nos ta tin, ta tin un katóliko, ta tin un públiko. Bo sa esei si, no? Ke men ta ora e historianan di Pasku ku lintjes den den hemel no ta bin den esun públiko. Awor aki mi ta papia di bo tin kristian, bo tin liberal, bo tin ateista. Ke men un mucha mester por sa esei. Awor na Merka, no, na Hulanda bo a mira Geert Wilders zonder mester tende un buki di mucha chikino. Un mester sa ku tin mester tin homoseksual ra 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 paso ta siña mucha mester siña lesa. Paso e no ta komprende konteksto. Dia mi a lesa Lintje is in de hemel no ta prome bia ku nan mishi ku e topiko morto. E tempo den klas tres. Nan ta mishi ku e tópiko morto. Tin un buki na hulandes, We gingen bramen plukken. Ta mustra bo kon e e tópiko morto. Pero tin tambe e tópiko kasamentu. Dus, ora bo ta traha un método aki, bo ta bisa kasamentu. I si mi ta papia di ekidat, e komunidat aki ku ta parti di Reino tin un diskushon over di ki bo ta hasi ku LGBTQ. Dos. Ki bo ta hasi ku gruponan militario? Tok nan bisa hendenan ku tin un diskapasidat físiko òf un diskapasidat mental. Bo mester pon ke tópiko ei tambe den un den un teksto pa bo komprondé. Pero tambe bo tin bisa mi tin stranhero anto tin lokal. Awor ki ora bo ta lokal? Mi tin un amigu yama Pitu Lam no. Pitu tin 54 aña. Pitu nase na Kòrsou. Nan ta mira chino. Awor tin bisa bo tin 14 aña. Ami ta mas na Kòrsou ku bo. Ke mi ta mas yu Kòrsou ku bo. Dus e tópikonan ei no Hernan, nos ta wanta nan pafó enseñansa, anto ta p'esei enseñansa no ta real. Aki bo mester komprendé ku tin violensia doméstiko den kasnan tòg. Dus ora bo ta papia di un enseñansa inklusivo, ke mi mi inklusí inkluí e problemanan, pero banda dje mi mester bin ke posibel solushonnan. Dus den e e metodologianan ku ta mirando awor aki, Hernan ta tin diferensia opinion ku Bicho, na a media nan yega na algu. Korekto. Pero bo mester ke den konteksto ku bo ta ku bo ta biba, e realidat ku bo tin. Anto e idosikrasia ku nos tin na Kòrsou nos ta mas Eigenlijk hipokrita ku nos ta kere. Nos un ke pe hulandes diskriminá nos. Nos ta diskriminá e venezolano, e kolombiano, e haitiano, e jamaikino. Pero nos ta diskriminá e jamaikino ku e haitiano, otro fe nos ta diskriminá e venezolano ku e kolombiano. Pasobra nos ta dal bandeja paisa. Nos ta kome arepita. Jerk chicken tin ora, pero bai hende nos kome un kuminda haitiano. Wak bon, Hernan. Dus ki mi ta bisa bo, den e enseñansa aki, e problema ta ku dor ku nos sa ku tin kasnan santu, ku no ke diskutí riba seksualidat. Awor bon, mi ta tin e suèlto, Hernan, na 1995 di diskutí ku Iglesia Katóliko na Zimbabwe, Kon ta pone ku un hende mester usa konservativonan pa evitá aids? Pasobra e tempu iglesia bo no tin mag di usa konservativo. Anto siudat, nos siudat ta kosnan ta wòrdu arestá pa hende ku ta pega ku aids. Ta hopi diskushon ta tin pa bisa bo tin ki atendé ku antikonseptivo. Nos ta bisa ke hopi ta bai hopi te na yo laga di hopi cristian ta tende bo ATM, abstener entre matrimonio. Awor ke bisa bo ku mi ke? Ke mi wak e topikonan aki ora bo ta papia di edukashon si bo no ke inklui e topikonan aki ku anto bisa tende cristian ta kere tal, liberal ta kere tal, tal ta kere tal pasobra kada hende tin nan manera di mira i mi ta bisa kua ta robes i kua no ta robes pero ta e momento ku bo tin bai settle kon nos ta konbibí den e komunidat aki. Dus ora bo ta papia di e meta di edukashon nobo ta pa bo komunidat konbibí ku otro. Pasobra e lucha di poder den komunidat ta keda. Awor aki no, e echo ku falta di edukashon ta pone ku nos tin un problema na Ukraina ei i nos tin un problema na Taiwan ku ta bai bira un problema pa nos tur. Pasobra un hende sigui e historia di Ukraina di Ukraina i e rusonan, nos ta papia di mas di 500.000 aña di problema entre e dos rasanan ei, ku semper e ruso a dominá e grupo di Ukraina. Nos ta papia di un pais ku a bira ta tin un isla banda dje. Meskos Kòrsou tin Klein Kòrsou, el a bira komunista, gobièrnu merikano ku e esnan katoliko, sorry, esnan no komunista, pone no esei a bis'é te ta China. Ewa, si bo no desaroyá e konsepto ei, Hernan, básikamente loke nos ta hasi ta gewoon atrobe kana tras di e echonan. Ya, ya. Wèl, ta un análisis interesante. I e frase ei ku kual nos ta marka un pausa pa nos kontinuá un djis aki ku nos kombersashon ku nos invitado señor Bicho Justiana ta ta habri un reflekshon. Nos ta kana tras di e echonan. Nos tin ku bòlta e blachi kana nan dilanti? Esei ta e próksimo pregunta pa nos invitado. Djawe entretanto nos ta kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fui bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met Tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes. WhatsApp Labdemed na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Labdemed, Labdemed ta yega serka bo. Shonnan nos a continua cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou na nomber di Agencia Funeraria El Señorial. No lubida cu ora di e momento final ta algo cu nos mester inclui den nos proyecto di bida paso e ta bay yega, ta un dje tiki cosnan cu nos no por scapa fo'i dje sigur. Anto nos tin ku planifik'é, nos tin ku analis'é i obviamente e ta mas konveniente si nos ta kòmbers'é den famia i planifik'é, pasobra no nesesariamente ora di malesa òf ora ku un hende bira grandi ta e momento pa planifiká e momento final. E ta algu ku e ta e riesgo ta ei tur ora i ta importante laga nos usa e mesun frase. pa nos kana su dilanti, pa nos tin tur nos kosnan reglá, di tal manera ku si algo sosodé di un manera repentino òf inesperá, nos tin tur nos kosnan na òrdu. I ken mihó pa hasiele ku un organisashon ku 38 aña di eksperensia riba merkado, riba tereno funerario, ku ademas a kana dilanti i a instalá e auténtiko drive-thru na Kòrsou pa despedí di bo ser kerí, muy espesialmente awendia ku e kontagio di Covid ta posibel ainda. Na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket. Dikon Bon Biní? Bon Biní ta un lugá ideal pa hasi kompras den un ambiente dushi, den un ambiente di kas, den un ambiente agradabel i ademas kaminda nos, por ehèmpel, entre otro, nos departamento di fruta i berdura ta sumamente bon surtí i ademas fresku fresku tur ora. Variedat no papia mes. Nos panaderia grandi ku pan kayente tur ora tambe ta na bo disposishon i nos karniseria, nos piskaderia tur ta bon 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 yená ku karni i piská fresku tur ora pa asina bo por satisfasé bo nesesidat i pasa den e plaser di disfrutá di ambiente di kas di Bon Bini Supermarket kaminda nos ta pone énfasis riba servisio. Paso esei ta nos deseo, esei ta nos intencion, pa bo no solamente haci compras den bon ambiente, pero pa bo pasa masha dushi mes na Bon Bini pasobra Bon Bini ta bo Bon cas. Bini ta bo. Wow! Na nomber tambe di Sambil, Sambil den e temporada aki ya practicamente back to school, nos tin cu regresa y nos tin tur nos pacusnan na bo disposicion pa asina haci compras pa tanto e proceso di incorporacion di nos muchanan na e scol, pero ademas pa bo disfruta den famia di henter un itinerario cu nos a prepara tambe den den cuadro di e regreso na scol. Corda cu Sambil ta mas cu un centro comercial, Sambil a bira parti di nos comunidad como un meeting point, como un punto di reunion den famia, entre amigunan, caminda bo por si bo ke hunga bowling of bo ke kome delicioso den cualkier di nos establecimentonan di e food court, tambe ta bon bini pa asina disfruta di e ambiente dushi di Sambil, mas cu un shopping mall, mas cu un centro comercial. Y na nomber di Labdemed, Laboratorio de Medicos, innovando cada dia pa haci e servicio di laboratorio hopi mas flexibel. Dikon flexibel? Pasobra nos a krea nos flota mobil masha grandi mes pa por pone un laboratorio te den bo kas. Awendia, manera semper, servisio di laboratorio hopi biaha ta e parti kaminda e kos ta kuminsá. E dòkter mester sa e estado di e pashènt i e pashènt mester sa unda e ta pará. Ta p'esei, na promé lugá, bo mester di resultadonan konfiabel i esei ta e palabra klave di Labdemed, konfiabilidat. Ademas di esei, e fasilidat, e fleksibilidat ku djis ku un yamada di telefon, WhatsApp òf email, nos ta den bo porta di kas ku henter un laboratorio ku profeshonalnan masha bon entrená i un ekipo sumamente moderno pa duna bo e mihó servisio. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos a kontinuá ku mas kombersando ku nos invitado djawe, señor Sidney Justiana, konosí den nos komunidat, manera nos a anunsiá den e introdukshon, komo un dje personanan ku tin hopi konosimentu riba tereno di enseñansa, edukashon, formashon, i nos a laga un interogante. Nos tin hopi reto i hopi kos a bai laga nos den nos pais. Entre otro hopi kos relashoná ku enseñansa, mas tanto si nos ta konektá loke nos ta papiando ku inisio di e kombersashon ku hopi di nos problemanan, hopi di nos retonan ku nos tin ta mará na enseñansa. Dor di enseñansa nos tin tal. Dor di enseñansa nos tin kual. Anto ta p'esei e mundu kompleto a kambia i no tin duda ku Covid 19 a ehersé un influensia, manera señor Justiana a bisa, pa aselerá e proseso di kambio. Pero nos no ta papiando kambio solamente ku antes tabata riba bòrchi nos tabata saka e sòm i awe nos ta sak'el riba un kòmpiuter. No. E kambio mester ta profundo. E kambio ta unu kaminda tur e enfoke internashonal ta basá riba no solamente e profeshonal pero e ser humano, e formashon humanístiko. Bicho ku nos a papia na masha hopi okashon, mi ta kere ku tur programa ku nos a hasi nos a mishi ku e parti di e ser humano, e formashon humanístiko. Anto obviamente no por laga e teknologia un banda, no por laga tur e formashon akadémiko un banda, pero e parti humanístiko ta kobra balor. I esei tambe den e materianan ku nos tin ku krea pa futuro. Señor Justiana a bisa un kos mas interesante, nos ta kana tras di sierto kos. Kon nos ta hasi pa kana dilanti, señor Justiana, di un manera realisabel, sustentabel, realístiko? Bo sa, nos atrobe nos mester bola usa Sputnik. Segun mi nos tin hopi pedagogonan di hopi tempu. Bo sa, un Sigmund Pontesant, un Winnie Paulo, bo tin diferente pedagogonan dje tempu. Nos tin pedagogonan yòn. Entonces, segun mi, un di e kosnan ku nos mester kuminsá krea ta enkuentro dje dos gruponan aki. Bo sistema, mi sa, abo ta kòrda reken lineal? Di reken lineal te na e komputa, e e e komo se calculator nan aki sientífiko. Kada un tin un un metodologia su tras. Ke ben, nos mester yega awor aki nos mester tende shonnan. Un ta bicho òf hernan te hòmbu. Huntu nos yega na dje. Nos mester fortalesé Ministerio di Edukashon na Kòrsou. Dikon? Tempu ku nos a bin ku habri laga fundashonnan pa bira mas efisiente, nos a saka nos krèm de la krèmnan for e gobièrnu pone den fundashonnan. Mi da un ehèmpel, un señora Lisette van Lamoen Harmers, un profeshonal, e tabata traha e tema na Seducal, el a bira direktora di SIGE, òf SGGTMB. Un broer van Sand bira di, di, di por ehèmpel, FIDE. Un Irene Dekker bira di FMS. Ke men, nos a kue, un Ronnie Severin bira di, di FBI. Dus nos a kue nos krèm de la krèm den kada den un fundashon pa e kos bira mas efektivo. Nos un forma mas Severin, nos un forma mas Lisette. Dus ki ta pasa awor aki? Den bo ministerio bo no tin e grupo ei. Dus bo mester wak hobennan ku ta siñando pedagogia, didáktika na Hulanda awor aki, bin ku nan abou. Awor kòrda bon ku e hoben aki ta bin ku su konsepto europeo. Anto e ora ei e e pedagogonan ku nos tin grandi aki su atenshon ata bo konsepto europeo aki ata e realidat di nos indosikrasia. Kebé nos mester usa tur talento. Tur pais ku a usa nan talentonan den sinku aña nan hasi zam kuminsá kore. Awor Hernan e mucha di kambio no. Ya kaba e ta den grupo dos di enseñansa di fundeshi. E mucha tin sinku aña. Aki 13 aña e mucha tin 18 i e mester drenta den enseñansa superior. Ke nos mester sali for di punto di bista kon djawoki pa 13 aña mi ta loke pa e hoben ki ta e hoben ku mi ke ideal, pero nos tin wak esun ku tin 16 aña woki ku mester drenta aki 2 aña enseñansa superior. Entonces ta un ehersisio no difisil pasobra nos ta prome hende ku ta hasié, pero bo bo por keda buska yudansa na Europa, Hulanda ku ta bon, pero pa tira un bista un rato riba bon kon mi a Motley ku Bahamas a hasi kos ei, kon University of the West Indies ta hasi. Dus nos mester kue e liña europeo dikon pasobra por ta einan bo tin sierto mas afinidat finansiero, pero si nos por sòru no sa mi soño ta un kos inkreibel Hernan ku bo ta haña un kombinashon bo a yama e trias di kuater, enseñansa, labor, ekonomia i hustisia. Nos ta kue e kuater ministernan ei i bo tende shonnan ta bosantesnan ku tin build up mi kontenido intelektual i mi kontenido sosial. Minister di Salú ta ta bin mi kontenido di salú. E kuaternan. Anto kon nos ta sòru pa un tim multidisiplinario no di hende sabí, di hende ku ta gaya traha pasobra hende sabí no nos tin di mas, hende ku ta gaya traha, hende ku no ke tende nan stèm. Anto ban wak kon nos ta traha un fase di djaki diestres aña, djaki diesun, bo sa paulatinamente no ban kue kere ku nos ta kue mundu ku man. Kos no te kambia drástiko, pero kambio ta tuma su tempu, anto tin momentu ku e kambio ta kla e ta hasi zam bai bai se akabó. T'esei ta e úniko manera anto rekonosé awor aki nos sistema di enseñansa no ta manera mester ta, no ban buska ta ke hasi for pasobra bo ta sali for dje kos ei. Kon mi ta kambi'é? Anto si e e kuater ministernan por yega na otro, anto ban mira por ehèmpel loke minister Pisas ta hasiendo awor aki, e bishitanan den den e e e e presidentenan nobo ei. Pa bo bisa tende kon mi ta bai handle ku mi region, anto bo ta kuminsá haña un aliento di kiko mi ta hasi pa mi edukashon. Atrobe, ami ta keda kere ku Hulanda, nos studiantenan, un grupo, gran grupo di nos studiantenan lo keda bai Hulanda, pero mi no ta kere ku pa bo sa, bo mira eis, bo mester bula bai te Hulanda. Abo komo bon venezolano sa ku bo ta yega na na Merida tin eis semper. Ba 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 komprende? Entonces, ki mi ke? Mi ke pa nos usa Talento di kada hende pero no drenta supermarket ku hamber. Tende bon? No drenta supermarket ku hamber. So ora bo drenta supermarket ku hamber no, kiko tabata kome? Bisa kiko mi ke. Anto ei mi ta spera ke nulmeting ku señora Vitorina komo sekretario inspektor general hasi, minister chop e nulmeting bisa shon antende. No kuminsá kibr'é. Kuminsá bisa mi ki mi por pone aserka, ki mi ta kita afó pa na final nos tin un realidat. Un realidat si nos tin, e kos no ta manera nos ke. Awor, mi por kohe komersial kompletu, mi por kohe sosial kompletu. Kon mi ta sòru si pa na final. Kombiné. Juist. Anto, tur pais ku a logra ku nan edukashon a keda wantá stabil ta e arte di kombiná e nesesidat komersial, ke nesesidat humano. Pasobra si bo no tin nan dos huntu, un ta eksagerá e otro, bo komunidat ta bira un otro tipo di komunidat. Ya, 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 ya. E, e, definitivamente e enseñansa ta e faktor primordial pa avanse di un pueblo. Pa nos por bai padilanti den tur sentido, nos tin ku fortifiká nos enseñansa. Pero di otro un banda, e parti di kas, E fortifikashon, e stimulashon di nos yunan pa nan buska, kisas no pa tur bira accountant, manera señor Justiana a bisa, pero si pa buska unda nan talento ta. Pero for for di e prome momento ku e mucha ta kuminsá tin uso di rason, señor Justiana, kon nos ta hasi pa insentivá e e mucha pa ora e bira un hoben, tin e responsabilidad suficiente pa orienta, paso hopi hoben ta bay Hulanda y lo menos cu nan tin den nan cabes ta kico nan ta bay siña. Nan ta bay Hulanda paso mi ke bay, paso Mi yega ke sta momento por pa bira acepta, acá. Si, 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 si. si. Wak, Rene Rosalia, no, dia e ta minister di enseñansa, el a saca algun concepto cu tin den gusta. El a bisa tende gobierno mester tin su medio di comunicacion. Dicon? Pasobra e ora ei mi ta kuminsá bisa bo kon bo ta bira e profeshon di mas importante na mundu den sinku minüt. Mayor. Pasobra ta den sinku minüt bo ta prokreá un yu. Awor, echo ku bo a prokreá un yu no ta si bo tata ni mama, ta si bo gewon un kos iresponsabel. Ke mi mi mester kuminsá bisa e kos ei. Anto un gobierno bisa bo tende, bo tin, ah mira aki Hernan mi yu ta bala sin fin. Ki dia bo a bai futbol? Ta awor ke ta famoso e ta bo yu. Dios sa ku bo a kri'é. Ke mi nos mester kuminsá splika mayornan no, si ta pa prokreá yu bo ta mayor, anto tur hende por ta mayor. Ta mayor ke bini kon mi ta hinka tempu den yui. Awor bo sa mi, mi ta pober, mi tin ki traha. Ma bo no ta sa ku bo ta pober ku tin ki traha. Mi ta direkteur, mi ta muchu druk. Ma bo no ta sa ku bo ta ta direkteur. Ke men no bin ke dos estremonan ei. Anto ei si gobièrnu mester usa ekidat. Si ami ta traha na un supermarket, dicho sea de paso Hernan, si tin hende ku m'a haña rèspèt p'e. Den e temporada di Covid ei, te e hòmber ku e muhénan ku ta traha den supermerkado. Pasobra nos por a skohe pa no bin traha. Nan mester a bin traha ku hende ku ta nister, ku hende ku tin mal beis, anto ku un dunadó di trabou ku ta tubia a balorá nan manera mester ta. Pero nos laga e tópiko ei. Dus e e shon ku ta traha den supermarket, e shon ku ta traha sueldo mínimo, kon mi ta sòru pa su yu ora skol kaba e yu ei por bai un un mi sa bo ta yama crèsh òf un un infanteria ku ta yuda e mucha pa ora sinkor mitar di seis ocho ora te shetor ora e mayor kaba ke yega e mucha su tarea ta hasi e mucha ta den un ambiente na drechi ei ròl di un gobièrnu ei ròl di un minister di labor ku enseñansa ta bini den dje na otro banda bichi estudiante su yu e por fòrt pa e bai beisbòl djaluna turnen djamarts ok bichi estudiante un kos si un ta un magnate bo te krea ta un deportista humano si mi mira tin ora kon ora tin un scout akinan kon e mayornan ta bringa pa e scout wak e muchi e scout bisa mi bai wak e bro asi den mi den mi team e konsepto di kas nos mester struktur'é Jeffrey Corion di no pober no ke ben porko despues ta mi ekspreshon bo kamber ora bo lanta mainta bo kama bo mester dreché no bisa mi ku ta pasobra bo ta pober bo por drecha bo kama stòi ma bo bo sapatu mester ta na òrdu anto mi a papia mi a tende un hende bisa den mi bida nunka mi a tende un bobedat grandi bicho mi yu no Mester bai skol ku tur kos nobo sino nan ta tent'é. Entonces esei ke men ku bo no a eduká bo yu tende ta loke bo tin ta esei bo tin. Esei bo tin, si. Anto ora un mucha tenta bo yu e mener di skol fe ora skol habri mener di skol mester bisa tende shornan aki den no no bin konta mi ki bo tin ponta mi ki bo ta. Korekto. Entonces e maestro di skol nos di tempu e hòmber òf e muhé ku ta bira maestro di skol no si ta pa mitar dia bo a bira meneer di skol bai kap rama si ta pa sèn si ta bira bo ke bira miyonario bo a bira meneer di skol bo ta kompletamente robes bo mester kuminsá ku e proseso di eduká kaminda kas no tin tur e kapasidat ei. E pedagogonan atrobe, mi ta papia pa bira na skol na aña 87, Broerman, Willy Paul, defunto Fifi Newton Saul, mi amigu, bo ta na sirbishi. Ke men, gobièrnu mester kuminsá splika nos maestronan, so ora bo ta representante di maestro, bo ta na sirbishi dje mucha. Anto esei tin ora hende ami un sindikalista moderá, ami ta kere pa bo kobra bo tin ki traha. Stop di maki esei. Pero mi mes bo educa, mi ta mira cu Hernan ta tentando bicho. O paso mi ta sinti mi ta superior mi ta laga Hernan. Nan mester coge abo cera. Wak a yega ora no Hernan cu si nos ke drecha e pais aki nos mester bisa otro algun berdad. Si. Anto e berdadnan no ta pa mi ofende bo, ta pa mi cambia e educacion. So educacion di mi wela, mama ta bisa bo sinta ketu bo sinta ketu. Awendia aparentemente bo bisa mucha sinta ketu e ta e trauma. Segun mi kuinta klòp. Wak anto otro be no rabia ku mi. Un mucha no tin ki wòrdu batí pa eduká. Ma un mucha mester sinti ku bo a pasa feliña anto por para. A bate di pastor Curtis bis'é, un mucha bisa ta mi pidi bo trese mi na mundu. Bon, ami ta kere bo tin rason. Pero nunka mai bo bida bo por bisa mi e kos ei. Awor dikon bo a bisa mi e kos ei? Paso ora bo ta tin sinku aña ku bo papia la malu, nan dia ta bisa kon e ta wela. Sí, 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 Paso ta, sí, sí, sí. ya, e ta ben fresku ken. Ke ki nos ta hasi Hernan? Nos edukashon, kontrario di edukashon latino, ami tin suèltu ku dor di mi funshon antes mi pasa hopi di latino, nos edukashon ta un edukashon ku Tur tin mucha chèns. Laga e papia, kon por laga? Pero laga e papia segun regla. Sí, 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 ta bèrdat, ta bèrdat, ta bèrdat. Ah, si bo papia ekiboké, un mucha kon por laga por ta òmberschap den Latinoamérika? Pero e profesor es e profesor, sí. Sí, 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 sí. E ta bèrdat, e ta bèrdat. Ba komand'é, den Karibe, the teacher is the teacher. Akinan nos tin e konsepto tobe europeano, mi por yama bo Joe. Sí, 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 sí. Hernan, niun mucha mi duna lès na universidat. Niun mucha no tin yama mi Sidney ni bicho den klas. Mi tin hende mas grandi ku mi ku mi ta duna lès. Bo ta yama mi meneer Justiana òf sali for di mi klas. Dikon mester keda un diferensha entre e maestro Esei ta parti ke di e e formashon. studiante? Esei ta Yes. parti di e formashon. Den pausa no, nos por bebe kòfi, nos hasi masha wega ku otro. Na momento mi drenta den e klas ei, mi a transformá na bira esun ku tin e guia ei den. Sí. Dus, e segun mi ei ta edukashon. Mi ta mi ta kome tur dia ku mi personal den kantina. Mi ta yama niun djenan mi ta traha mi trahadó. Mi ta yama nan kolega. Ma nos kada un sa si nos lugá Unda si. kada ken ta. Bo a komprende kiba? Kada hende mester sta na lugá. Anto e kos ei nos mester bin bèk na Kòrsou. Nunka en mi bida mi mi por yega topa un ta bai, Ey ya, mi ta ke si ta ta señor Gruber tòg? Ora nos ta huntu nos por hasi e weganan di mas prèt ku di. Pero hende, anto esei ta e edukashon ke bai den kos ei. Bo mester sa awor aki ta señor Gruber, aki rato Hernan. Anto ta idea e tin, ta su funshon e tin. Ma esei ta e diskushon ku nos mester yega den edukashon. Anto ki fout nos tin? Nos ta mirando un konsepto europeo, merikano ku no ta nos realidat. Anto nos ta kuminsá biba e konsepto europeo, merikano den edukashon. Wèl, nos tin un tarea kaminda nos tur komo miembro di e komunidat aki tin un pida pa hasi, komo mayor, komo studiante, komo dosente, komo guia, komo polítiko, komo gobernante, komo parlamentario, nos tur tin un pida. I importante pa nos komprondé ku loke nos a papia awe ta un mester i ku nos tin ku duna nos kontribushon pa e pais aki, pa e kos aki por bira un realidat. Un danki speshal na señor Bicho Justiana pa su presensia. Danki ruman pa a komplasé nos invitashon. Un plaser. Danki na bosan pa e sintonia i te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.